Hi guys, good evening, welcome back to my YouTube channel, A Boy Official YouTube channel में आप सबके लिए स्वागत करता हूँ। Pini ke don marlitum non vlogs nangpaklang lalo, ne bong aphan PAN card apply pi, PAN card apply ajat pen non PAN card nanglelo, non dak Bagmari along ingthum dam nangji pu, lasi ne non labangso a PAN card ke namji aphan non kangthum dampo, super bike pensi ne kedamji don marli. अच्छा। Lalo chabi ke ne non nangpaklangpo, ne super bike. Lalo don marli, ne super bike la. मजा नहीं आ रहा है। Aphu abang lar-etlo, non hasi ne abang ke lar lang. Tame la nang apa nang. Laso a super bike hadi. Laso pini ne poisa dolo pulo. यही नहीं, अभी और सुनिए। Te la helmet along kalaga ke vlogging bonai he, vlogging bonai apot ne order ji, lapen la order pen jongsi nanglelo pulote laso super bike Pulsar 150 old model he, BS3, labangso a bike pensi ne vlogging bonai, lasi nanglitum tame nang support dun bom tha, nang pini ne channel along video lang sen sen lo pulote nang subscribe pitha, nang share pitha, lapen like tha. अच्छा। Tame pitha don marlitum, lasi video abang ke lapu cherap seroi nang, nanglitum tame nang support nang, neli tame nang support po, lasi non abang ke ne abang ke kebarpo pu ya la. Okay, don marlitum non dambomlo ya, PAN card ke-en aphan dambomlo don marlitum ya. यहाँ पे कैसे आया? भाग के। Dun dun dun. Adim nanglelo, lasi non abang ke PAN card ke-enpo dei ho. অ, দাদা, PAN card ল'ব আহিছে। আনন্দ ৰংপি আছে না। A few moments later. Okay guys, long ale non ke lahen na. Lahen na, yo. Ne bong a PAN card non ne long-et-lo, dak lo, ke-en adim ke ladak na, yo. Laso dokan along hadi, la non do mati di, ladak lo don marlitum non ke-en tha, ya la non ke dampo, yo. Bagmari post office te lalo labangso a church adung along lo la. Labangso a church adung alongsi post office dolo, Bagmari post office pute lahen lo, yo non abang ke hem dampo pule ya lo, tangte video ina pula. Card en pon ajat pen non abang ke hem dambomlo don marlitum yo, lasi non abang ke tovar ko-an me mane non paklang de, lasi na video abang nanglangdun bom don marlitum, arleng kan yo. Don marlitum yo, nang ke-en atovar la, Bagmari post office. Nama tovar don marlitum, tovar abang ke me me pin pen don marlitum. Ekdom yo. Yo, nang dokan ado yo. Yo. Ake Bagmari Langhoi LP School don marlitum yo. अच्छा। Kalang don marlitum yo, ekdom. Private tovar ke kehe no. Wow. क्या रास्ता है भाई। एक हाथ पकड़ के एक हाथ वीडियो बना रहा हूँ मैं। यही नहीं, अभी और सुनिए। First time moto vlogging. Once more, once more. First time moto vlogging. Moto vlogging बना रहे हैं दोस्तों, इसलिए मुझे सपोर्ट करते रहें। जो मेडिकल कॉलेज है, रास्ता तो बहुत अच्छा है दोस्तों, इसलिए guys, tovar mepik an dei. Respect lo ne. Oh, why? Wow, okay. Wow. 20 minutes later. PAN card nang ta epe hem nang lo. Unboxing ko na. So, PAN card unboxing nang lang lo dei. Clear away that. Ting thir. Tui mina si pabon bo. Ave de. Photo ave yo nani. Aphrang netum along apar ke photo do. Mane kimi up to date akini lo mane. Kan hai bang kimi. Tabang si phul kiri. Ang chirong mala chana chumanai. Chana chumanai, good morning, kami yang di last month.